Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya, lôn nyang nama jih Nita Rosita, nyang ateueh nan video nyang diedarkan di Barisan Nagan Raya dan seluruh grup Aceh. Tulông, bèk neubagi lé, bèk lé neuviralkan video nyan, sabab nyan video ka trép that, bèk lé ka jeuet. Gulèe nyang ka basi bèk lé neujak peusu'um, bèk lé neupeucawoe ék. Bèk lé neubangkit-bangkitkan lé masa lalu nyan. Lôn keudroe sidroe ureueng inong dijeubak lé ureueng agam. Lôn inong, lôn masa nyan umu 17 thôn, deungon aneuk umu 4 buleuen. Dijeubak lé lakoe lôn, meunyoe hana lôn peubuet lagèe nyan, lôn akan dicre lé lakoe lôn. Tulông, peungeurtian awak nyoe mandum, bèk meupeucayai seubeulah pihak. Nyoe lôn, lôn roh jéh dipeubodoh-bodoh. Lôn roh jéh cukôp bodoh. Lôn mantong meukawen umu kelas 2 SMA. Tapi tulông untuk masyarakat, tulông bèk neupeucaya ngon seubeulah pihak. Lôn mantong na harga diri, lôn mantong udép. Jadi meunyoe awak droeneuh, meunyoe keumeung hujat, hujat, bèk hujat bak media sosial, meunyoe keumeung seucara langsong jak bak lôn, tanyong beujeulaih peue nyang teujadi seubeuna jih malam nyan. Akan lôn peujeulaih bandum. Seudeh that lôn sabab video thôn 2012 ka tutôp, ka keular, hana masalah lé, tapi bèk neuungkét-ungkét lé masalah nyan. Meunyoe awak droeneuh keumeung politik, politik. Politik jeuet, tapi bèk neuadu-adu deungon video nyan. Nyan meunyangkot deungon harga diri lôn. Meunyangkot deungon masa depan aneuk lôn. Meunyoe awak droeneuh mantong neuviralkan video nyan, jalur huköm na. Lôn bisa cit berbicara, kareuna nyan hak lôn, harga diri lôn. Meunyoe awak droeneuh keumeung bagikan video nyan, memviralkan video lôn nyan nyang thôn 2012 nyang meunyangkot ipeugah lôn diperkosa lé bupati, hana, nyan real, hana bandum. Nyan real pikeran mantan suami lôn. Meunyoe lôn hana kupeubuet lagèe peue nyang jipeugah, lôn akan dicre. Dan seuteulah peue nyang jih keumauan jih teucapai, lôn dicampakkan bak ureueng chik lôn. Umu 17 thôn lôn cre ngon lakoe lôn, umu 4 buleuen aneuk lôn. Beuna awak nyoe teupeue bandum. Lôn beususah payah kupeuudép aneuk lôn.